І ён быў прысвечаны шведскім мужчынам. Шведскія мужчыны. Я магу яго зараз прачытаць, калі знайду. Вось. І там як бы так тэкст такі, ну вот такія шведскія мужчыны, яны лысеюць рана, але клапацяцца пра дзяцей, яны найлепшыя статыстычна ў свеце бацькі, ну і ўвогуле такія. І час ад часу ім становіцца неяк так маркотна і сумна. І вот я так падумаў: ну добра, шведскія мужчыны там, зразумела, а што з нашымі мужыкамі? Там, вот якія беларускія мужчыны? Вот, ну, не было ж такой песні пра, ну, якія ў нас мужчыны? Ну, дзяўчат трэба запытаць. Вот, знайшоў я тэкст гэты, паспрабую зараз яго вам тут накрычаць. Верш напісаў Андрэй Хадановіч. Я ўвогуле думаю, што калі-небудзь будзе асобны дыск на ягоныя вершы, песня пра беларускіх мужчын. Я буду, можа быць, памыляцца некаторыя словы, але сэнс, я думаю, што вы зразумееце. Как было бліжэй? Беларускі мужчына прыходзіць на свет у какава... Беларускі мужчына прыходзіць на свет у камарыных укусах замест радзімак і таму добра ведае, дзе больш балотаў, там больш радзімы. Беларускі мужчына умее апынуцца ў такой багне, што адтуль ні халеры не выцягнеш, але беларускі мужчына цягне. Беларускі мужчына выдатна ведае 10 бульбяных страваў і 110 адмазак, не чысціць бульбы, бо мае шмат іншых справаў. Беларускі мужчына жыве ў самым цэнтры.